Söz menен iş dal gelmeyince uşul кейпибиз ушул боюнча кайталана берет. Эмне үчүн айтып атам? Кооз сүйлөгөндү баарыбыз өздөштүрүп алдык. Элдин баары кооз сүйлөп, элдин баары акылдуу сүйлөп аткандыктан кимдин акылы бөксө экендигин билиш кыйын болуп калды. Бирок бир эле суроо менен биздин мамлекетибиздин деңгээлин билсек болот. Кыргыздын сыймыгы эмне дегенге баарыбыз жооп беребиз, Манас деп. Туура, мында талаш жок. Бүткүл дүйнөгө жар салып мактана турган, сыймыктана турган нерсебиз Манас. Кыргыз элин баштап, жетектеп, башкарып тургандар Манасты билеби? Манасты билбей туруп, анан кыргызды башкарууга алардын укугу барбы жокпу? Мына ушул суроонун тегерегинде ой жүгүртсөк эле, демек биз али да болсо өзөгүбүздөн өнелек экендигибизди, уңгубузга, уюткубузга уюй элек экендигибизди дааналайт. Мамлекетти кураш өтө кыйын болгон. Манас табыздын тагдырын эле эске алалы. Аны бузуш оңой эле. Бир абка көбөш жетет экен. Алыстан деле издебейт экенбиз. Кайра калыбына келтириш андан кыйын. Семетейдин тагдыры ага күбө. Ошол Манастабыз кураган зор мамлекетти кайра ошол калыбына келтире албай, жарым-жартылай келтирген Семетей атабыз дагы. Мына ошондой нерседе бүгүнкү биздин башчыларыбыз, жетекчилерибиз бир нерсени ойлош керек. Биздин эң чоң байлыгыбыз эгемендигибиз. Ошол эгемендүүлүгүбүздү жоготуп албаштын камында жеке кызыкчылыктардан жогору туруш керек. Болбосо өткөн бабалардын, келечек муундардын ортосундагы жоопкерчилик ошолордун мойнунда. Адабият, маданият, өнөр адамдардын мойнунда эмес. Алар болгон аракетин жасады, бул бийликке, саясатка аралашпаганы эң туура деп ойлойм. Себеби аралашканда алар жаманаттуу көрүнөт. Манас атабыз Бакай абабызга бекер кеңеш берген эмес, жыйынга назар салбай жүр, жыйылган топко барбай жүр деп. Себеби Бакайдын кадырын биле турган Манас жок болчу. Ошондо АВК көбөштүн жанында жүрө турган болсо, Бакай атабызга дагы сөздөр айтылмакта. Кече эле Манастын ырындап жүргөн, бүгүн АВК көбөштүн сөзүн сүйлөп калыптыр деген кыргыз чыкмак учурда деле. Анан дүжүр чалып алып кетти демек. Бакай атабыздын кадыры ошентип түшмөк. Ошондой болбосун. Адилет кадырыңды биле турган, кадырыңды эмес. Кадырыңды биле турган адам келмейинче, азыр сенин баркыңды биле турган, элдин кадырын биле турган адам жок, ошон үчүн алыста жүр деп койгон да. Мына ошол себептен бүгүнкүнүн дагы Бакай кошойлору ошентип төө кайтарып жүрөт. Анткени Манасыбыз жок. Семетейибиз кайтып келе элек. Мына ошондой доорду жашап атабыз, тилекке каршы. Биз кой үстүндө торгой жумурткалаган заманда жашап атабыз деп атабыз. Чындап келгенде байлыгыбыз ошондой. Көкөтөйдүн байлыгынан ашкан байлыгы бар байларыбыз көп, Кудайга шүгүр. Жан дүйнөбүз, маданий деңгээлибиз бирок ошол чекке жетпей атат. Кабылан Манастын тушунда эң кедейи дегенде 2000 жылкыдан ашкан, эң кедейинде 2000 жылкы болгон байларды эсептегенде ошолордун санагы 50 000ге толду дейт. Кыргыз ушундай жашап турган, ошондой сонун эң кедейи 2000 жылкы айдаган. Ошондойлордун санагы ошончо болуп атат да. Бүгүн эсептеп көрсөк, балким андан да ашып кетет биздин байларыбыз. Бирок ошолор мамлекетке, Кыргыздын бүтүндүгүнө, маданиятынын өсүшүнө, өнөрүнүн өркүндөшүнө кызмат кылып атабы? Жок деп айта албайбыз. Бар, бирин серин аз да болсо салымын кошуп аткандар бар. Мамлекеттик деңгээлде мамлекет ошолордун башын бириктирип ойлоно албай атат да, тилекке каршы. Мына ушундай Гегелдин айтканы бар. Материалдык байлыктын туу чокусуна чыкканда сени руханий ачарчылык эңсете баштайт дейт. Біз байлық деп, байысаң жақсы жашайсың, бай болсаң жақсы жашайсың дегенле урандарды кыйкыра бердик да 30 жылдын ичинде. Жок, маселе байыганда эмес экендигин, байысаң жақсы жашайсың, бирок жан дүйнөңдүн ачкалыгын аны менен толтура албастыгыңды, кадимкидей болтура албастыгыңды турмуш далилдеди. Биз ошол негизги нерселерибизге кайтып келишибиз керек дагы, негизги баалуулуктарыбызды сактап калышыбыз керек. Ансыз мамлекетибиздин эртеңи үчүн жооп бере турган нерселер бар. Ушуну эске алышыбыз керек деп ойлойм.
Geçen aylanıp turgağın son Atanın bulgun son Ak жазған çındap birgen son Ata mülkü kuluna Anoşonda gelgen son Manastın semiti Bakayav göğsümdü Başlasa sözgü çeçendi Aldına cival demi Akıllı gepke kan deme Avanda kaygardan Akıl sur aval deme Kağılayın kan avam Aylanay cannavam Ateşime girgenleri seni Tüşölü kocaman kammalam Andap körgün avake Hazır arılbay turan sannadan Atanın ulu dedirip Hazır kızım canımdın Gemigenin aytayın Arman kılıp ulundun Bugün de gelgenin aytayına var Birindirdin barısı Beijing'e varıp kayrılıp Birin atam oşanday Beijing'den ayrılıp Hadi bir girek bükkü kaygırıp Kalgandığım oylansam Canım çıdap duralbay Çıkrap ketip bulgunda Atanı okuy arman dep Zırgrap ketip bulgunda Aylanayın avake Ancı mancı Beijing'e Barayın dep duramın Atanın gegin kuvalap Atanın kunun bakapırdan Allah'ın dep duramın Atam manas yoluna Sallayın dep duramın Anoşanday bir işte Amanattu canıma avavake bunda O gün kokuy tavayın dep duramın ava Koldan gelise bulgunda Yerrenderin kırgızdım Ciyayın dep duramın Yerre geçtin uşunday Kıllayın dep duramın Ataşın koca toltay errele Çeyrağırrak nemmele Şeoşa dallaşanday erlerde Canıma çındap alsam deyim Cancıl doşkullup oşanı Cancalğanından barsam deyim Aylanayın avvake Aytkan gekke gönlünüz Dallaşanday kocağa Hazır varıp geliniz Birincilü Beijing'e Barışkanға қандайсың Бекеміррек намысты Алышқанға қандайсың Деген кеттің айтыңыз Айланайын авакеңанын жоғыңанан ұғып қайтыңыз оқуй Қызылғанға белчеден Батышқанға қандайсың 40 күн тынбай тұрышып Кырчылдашып ұрышып Атышқанға қандайсың Қияндайғандың ағызып Чачышқанға қандайсың Қарақанға белчеден Батышқанға қандайсың Қарчылдашып тұрышып Қасқақ найза сұнышып Қақанчылы Бейжіңге Атышқанға қандайсың Тонжақасын қалтырбай Үйеткенгі қандайсың Тозақылу күндерге Түнешкенгі қандайсың Девошендік бұл күнде Анын жоғын алып кел Ава бақай барып кел Беренжіні қалтырбай Түгеткенгі қандайсың Атақ оқый бұл күнде Бейжіндік қалча шерменен Сүрешкенгі қандайсың Берсе ұдай тілекте Белігіндай бетайдай Бейжің қызың ұчақтап Бейжінде
Kumardın tüneşkönge kandaysın, jangırda yoktu jadırıp, busulu günde belege, münaşentip bulgunda, salışkanga kandaysın, janjal salıp bejinge, salışkanga kandaysın, tagoşentip bulgunda, sürüşkönge kandaysın, jaratkan berse tülekte, jal gözlü kızdardı, suyuşkönge kandaysın, mündürde yığılıp okturdu, ak okuyup münaşentip mögdötüp, uşulu gıtayı kapır sürüşkönge kandaysın möl kızın ataydın oydaki sürüşkönge kandaysın okuy daloşentip bulgunda aytkan keptin aytıp gel makul bu dep jok bu dep oşal bir joğun bersen aytıp gel dep oşentip bulgunda semetey aytıp turgan soň, semetey gebin kırgan soň, hawaň bakay gökjalın, barbaymın dep aytalbay, batırdım sözün aytalbay, ata kıyalı çatak işele, devoşentip avaken, kıyalında taysalday, gülçoro jangan al deme, gülümsürep kalpele, yemi büyüttüğene jolgo sal deme okuy, atarıtıp jol yürüp, hayyan bastan moldurup, gebes toğu çetteme, çetkenden avan yetteme, aylanı boylup başanda, her bir işte bolcağın, aytkanı yazdım bolbağın, avan koşoy, avan bakay embespe, kapillette söz tapkan, karrangıda göz tapkan, gözüm bakay yemez be, sözünün takıl жаңылбас, çeçen bakay yemez be, tağışandan bakay, çıngojonun jurtuna, barıp kalgan gezeken, çındap nazar jurtuna, sallıp kalgan gezeken, mınnoşanda çıngoja, özüm jalgız hermin dep, oyrap durgan gezeken, mınnoşanı gıyalda, boljop durgan gezeken, murdaspandı kenkeyip, tep durgan gezeken, murrungudan dardayıp, göp durgan gezeken, anı gör al deme, havan bakay garıya, ağağana nazar sal deme okuy, oşandan avaŋdıgana bastı kaygı okuy, jana semeteymin dedi dep, daloşol semetey kevi dep, tuz döpken aytuğa, davay turra tavaken, avaken bulgunda, allas tapal çağ eken, tağoşen anavan, kallas tapal çağ eken, angı çaŋavandın jay bilgenler, atımın al deme, aldırtan toz kal deme, atağı çıngoja, kuş yazdık yazdanıp, kuralık baştanıp, jatkandık gördün mü, kuvanıç uşunday, batkandık gördün mü, mamık başında, jatkandık gördün mü, vakıt iş uşunday, batkandık gördün mü, sungan mut tartılmay, cumgan göz açılmay, çıngojaga mintip jatıptır okuy, yemi çında ve de şoru atıptır okuy.
жиндин айтекене девушүн беннекең ботодой көз беги жайнап шакардай жин бек кайнап карагаттай кайран көз энеңен камчы буй жаш кетип бөдөнө сынды кайран көз энеңен бөлөк бөлөк жаш кетип атаны кокуу дүйнө энекең бузду ыйлап буркурап чыңырып ыйлап чыркырап кең дүнүйө тары болуп биридесин ел алса биридесин ел албай кайран эл бары болуп жалынган бини кудая ишенген энеңдине эсини кеткен эл эле телегей тең эле теңини сүйген шер эле кожосу büyük mannas жок колунда балдар энеңде кырк чоро жат таллас жок атаны кукуу дүйнө айтпайын десең акыйкат айтайын десең күнерте басайын десең чийим бара баспайын десең энеңе өзүнүң өзү казыну атаны кукуйм бара арт жагында таллаш бара айтпай койсо жомокту 12 жылдан бери карай күтүп жаткан аллаш бара алмадай болуп кайранбас энеңең 60 сана бири келди томуктай болуп кайранбас тодоюң асқанышқа катүгүн 95 сана бири келди тоғулақ өңдөнүп томуктай болуп энекеңе толкунгандайра деңизге чөмүлгөн болдеми тил энекеңе кайсы бир айтайын калайык көмүлгөн болдеми талайга бүткөн мондоң чач өрүлгөндей болдеми кайнап турган шоропого энекең чөмүлгөндей болдеми кайсы бир айталы эки жак карланып энекең шорукканыкей эриди мурут жарланып чиймекчи болду сызыкты артыңда турган балага эмиң айтмакчы гана болду кызык анан жетим бала мундуң айтам бири далай муңканганым ак сарай кайсы бирин айтайын кагылайын курунум айта кетип кайтайын деп өжөнтү менекең эң оозунан тили күрмөлдү так ошондо карачы кайраның энең каныкей эмиң айтаганаң албай жүдөдүң 12 жылдан бери карай узунбай жүргөн манасты көрбөй жүргөн таласты асыл энең каныкей эң оозуна келбей бүгүндө так ошондо карачы олтуруп калган кез экен кайсы бирин айтайын эстей келсе манасты так ошондо карачы өзүнөн өзү сүйлөнүп күңгүрөнүп энекең эң оозунда тини күнөмөлүп эстей албай турат кайсы бирин айталы карагаттай кайран көз камчы бою жаш кетип бөдөнө сындуу кайран көз энеңен бөлөк гана бөлөк жаш кет эстейин десең энекең эң эри болгон эр манас өлгөндүгүн айтканга тили барбай турдеми как ошондо карачы эң таластан энекең ашканын айтып
turalbay biregi turgan balaga öz elinin keng talas orduk kılgan günler var munudan aytıp turalbay tabuşunduğun açı eneken keptin başım buralbay tolgun kondoy bol demi tabuşunduğu gördün mü mаңдайда turgan balaga kayjağınan baştarın gayrının bilbedi tabuşunduğun açı yazmışına tağdırdım biregi turgan eneken eni batalbayın açımdap dilden Kırıkta panda ballışıp tekiri teşiyişip ortağa koydu cüz çüküm Xandı xanday kıldık dep çükönün teşi ortosun tuğuyruktan alışıp teşiginden ötközüp çık kız kılıp sallışıp tizigen çükün ortosun ekeli gazdırıp kılın koyup çıkarıp çükönügüm sallışıp kanday bulut munun dep kanti batat munu dep kay bir ösü tan kaldım emmi kızık baştaldım Cirman bargınlar dep Cirman gelgin bezi dep Alman betmenden kutubim Arkılarga barıştım Sırgak menden çuvaktı Belkiler alıp kalıştım Başta birigin kanna dep Manaskan ayta sallıştım Ta turgan çükü jarravayt Aykırı turgan at bulut Koşat çavvat degen gep Munnu şundan kalgan söz Asmanga çükün ırgıtıp Tegerinip karraşıp Tepsip giti jazdaşıp Çükülürün karraşıp Kıykırıktı sallışıp Kızıka minti battışıp Çükünün hüydü ırgıtıp Kongun çükü kup dedim Kutubi alıp koluna Bizidin çükü bulu dedim Atmak bulu almam bet Şummalanıp kol türüp Şimdi basu vaktedi Çimbirilli vavvalak Topçu göçür dedim Törtü başlı çiğinden Havala kaçtı biyinden Mınna kızık başaldım Birin attı bir getip Kaybiri düştü ortağım Arşın geri olturup Tavoyun yerden alışıp Çükönü çertip şıpırıp Canındaki çüköge çukulura koyup Jetpey kaldım bunun da ölçüsü var Tayaktı kalısı var koyuşup Jetedeken çertkindep gezegin bire koyuşup Kızıl güygün bolgun çok kızığına batıştı Oşu kızığıma çükün atıştı Kançet albay bul tara vertenkiye kalışkı Gügüm girip gün batı veldim Barı caylanı vertenkiden atkanda jerdin Yüzü jarkırap jerken ürünç açkanda Ordoşular çoğulu vurdun atmak boluşup Karkıttan içip toyuşup Taygaba takılışıp kazan kazalıp koyuşup Arısı var başka var barı çoğu olturup baştamak bolup kalganda Katkırıp süylep kabullan Keptim intip başladım Tamaşa sözden gebaytıp Mınamınday devaytıp Alman bet gebet alıp Almak edep gep başlap Ortadan utsan bölümün Kutubi mıytı kuşöngüm Ayal alıp beremin Degen gezden alman bet Kat kırıklı salganım Oyay kölüm manaz kavullan Kanday gepti başladın Ayal alıp berem dep Üçö biz göten ayttın Akburtuk baylap başından Ayalın çok kaşından Birinci özün alsançı Andan giyin görölü Aytkanına gönölü Jakıp baydım malından Astığa salı vaydaylım Güyölü tüvözündü Kayın tüzü dep tavalım Kayındatıp kız alıp Bir kızı kabatalı Çoruktun kızın akıllay Çoğduragan kapırray Nikeleşip toy düşkön Katınday olboy turbayım Uğturun bulardan Artımdılar bir balam Ardakta vaçı söz bolboy Gentik bolot turbayım Munu bilip almam bet Baştan kanday aytbaysın Arışın engel çölü Gepi kanday baştaysın Devoşen tevay kölün Tarıngan zımpıl tuyup Un atma sambıl tuyup
atına minip alıptır, atasının üyüne tüzüle girip baraptır, öngün görüp çoçulap, bala memne boldu dep, atası gözün salıptır, uğluna qarap kalıptır, ata gidip ke baştap, başat verip kız almak, atadan kalgan salt eken, güyölötüp kız izdep, babadan kalgan narka eken, gep-gemtik bolboyum, tartuğa gelgen katındı, men törüme koybayımın, dep oşun tüvay kölün, kıydip kettin aytpagan, tuzga jırıp barka etep, geptimin tep baştagan, 3 gün ötü varadan, jölü sözü baladan, atına minip alıptır, hayiniz dep balağam, çakıp yolu salıptır, ömdüdü gümbası oldu qaratıp, gün jotosu var, kızı var, molası var, terektey, astı qaydap jambakan, bir üyge çukur balıptır, havada beti varıstan, ürüp çıktın aldından, üydüğünesi men dedim, turu üçünde jol жүрген, kanday ben de siz dedim, alsan gelgen biz dedim, çoğuz degen türübüz, jola жүрген günübüz, kuday konuk bulabız, alsanız kavırı biz dedim, bir günü tünöp ketebіз, degen gezde bacakıp, tuşgüllöde veyilip, aktan balçan qarıyam, üydüğü жүгіріп, жату жерін білендеп, атын алып, байлоғы қырқы байлау аштоғы. Жатыңыз шымында деп қонаққа да қылышып жарсап келген Жақып байға туықтап қалып тұр, сұңған бұтын тарталбай, жұмған көзін ачалбай. Алып ұйқыға салып тұрар, андай оғызын ашып тұр, 2 күн ұқтап алып тұр, жашкеге барып ойғаны оң жағына толғанып. Düşün estep vurulup bu emine boldu dep jori albay buluq basmanda uçup bir bürgü taylanı uçup alıp turu ulunun tuğrunu akşum kargan tuğurga soqsurlu vıldinap barıp konup alıptır. Ağır göbeçi kut boldu balası Manas Batır. Oşo başına tacı tuş bol. Gögörgen gökte kuş boldu. Gönükte kavgar tollup turu. Uçkan kuşu konup turu. Arıstanın aylar alap. Ak bugün jay bolup turu. Munday taş taylım. Üydünez qarriyam, oşundan qav baştaylım, Tacik'teki nelli biz, Temirkan bizdi neye biz, Temirkan'dın kızı var, yuçular gel top olup, Sanyıra bek vatangan, sulluluk ulaşıngan, batırlık başkaça, 40 kız canda örgöde, başası başka sallıngan, izleseniz kız bala, bunun şunday kızı var, açıkbay yok evimden, örgösünde 3 katar, karulu vaptan bağılgan, çıçkan ötküş toru var, susunda süzgün gazı var, göremin desin görüçü, bir kanan ayla ammal var, karmalıp kalsan kokusan, 40 kese gelgen oru var, ağzındandın içinde, dala yuşuğa gelgen karpar, Çocuk taştan жазалған, azabı minti basıngan, basına balle tillebe, buldundan danaman kim çıkkan, degen gezde bayakıp, bark etip üylönüp, abuşkaga süylönüp, juçuğa gelgen adamdı, karmayt degen neminne, zindanga salıp kıynatıp, taştayt degen neminnem, kızız degen adamdı, kurutat degen neminnem, kokuylatıp zindanga, kamayt degen neminne, men manasın bolum atasın, ancan kurtka sarından, aydap çıktı kıtaydım, alo keni baş kılıp, nes karasın töş kılıp, çetbejin gözgöy türgönböz, azgana kay tajiktin, neminesine kızıgam, seredem oldu kıykırgan, tapcanda jatıp uktağan, 6 kaçır 4 teşek, arağın açkan darbazam, türüsünde korgondun, salıp koygun beçarran, malın çok bakan jayıtta, üyüne uyunga bağan, jetelep yürüp bal bakkan, kızına gelgen çocusun, zindanga salıp kıyınagan, bir görömün kızım bel, göngülge kızı çakbasan, üydü gözöyge temin, deboşen tüp bay jakıp, açulanıp, süylönüp, kız görmökö bakçadan, barıp kabarılmakam, jönüp kaldı güylönüp, jönümeseken karıyam, kabar kılıp kanına, mına jüröt davuşka, atası eken manastın, kızız degen günü var, gör gözmösön kızыңdan, kırgın kılçı türü var, hayratı başkan şereken, Kıtaydı kırgan nereken, kılımdı surar ruru var, tüz baş yok cağışıken, Akırın bası vayarlap, aralap girip baratat, karı olcusu ayakta, suda süzgün gazı çok, aldağın bu karıya, aralap girip bayacakıp, yaşınınıp kalıptır, kulaktağın çıkıp, kızlar gelip kalıptır, birinden biri gelişken, gelbeti görkü gelişken, görünüp kaldı birbirden, bunu şintip turganda. Temirkan kızı Sanyıra gelip kaldı bu şintip görgön, töcakı büngüldü gözünün жазын sürtündü, mаңдай жачыға eken, manastan giyin jaş ozu avıdan ele tayıq eken. Жалғыз тума шайық екен, қолынан көрі төгілген пендеде жауыз екен, ақылың артық жан екен, түз қачырып бетке айтқан. Ошо басырлық ажайып бар екен. Бара келді бап терім, ұсын үч
Joçular 10 yıl жатса уптедим, көңүлүн жақыптын, айқалыс түшкөнүм, атаңдын көрү вали деп, мурда көр жүргөн сөп, чайкалыша түшкөнүм, агыргөн төрүнө, кут түшкөн ушулго, аралабай ак бөкөн, жүргөн жер ушулго, 40 батырга 40 кыздым, түгөл койбой аламго, бир чубазар бир тойду, букарат уламго, деп өтөнтүп бай жакып, мойнуна курун салынып, Темирхан Құда қайда деп, дарбазадан чақырып, ары бері өткендер, бұ қайдан келген киши деп, мойнуна құрын салынған, бұ жақта болбайт мындай деп, мұны үшін деп бұрышты, мұны мындай таштайлым, Темирхандан баштайлым, қандай қылды қеми деп, бұл абышқа баладан, құтылыш тұннамалым, айтып берчу салды деп, қазымға туғызым салғаным, аярлары бүндевей, бүрі байлап салғансып, 10 000 деген түмен қол, қаптап кіріп қалғансып, барын шықпай тұрышты, Мұны үшін деп тұрғанда, Темирхандың несеп, қадымки қан бұл чешені, кептімен деп баштады. Урықсат болса сөзімі, айтып көрсем болобы, бұғыр қыз деген нел болот, ақалбақ башта қойот, қожоғован чай бишенбес, көзіп жүрген нел болот, батырлары башқачам, ел жер үшін баштарын сайып қойған шер болот, жоғаттан саңырдачу, мұндай қызық болобы, қанжығада түйілі, бір үш болған топырақ, өлгенде шейіт кетті деп, қанжығадан чечешіп, мүрзесінің үстінде топырақтан себешіп, қожоғован чай бишенбейт, айтқан сөзім бекемдейт, 4 түлік малды болушат, қамбара тажылқысын, барынан үйді қойышат, ақбоз мені түлігі, қанша болса сойышат, қойды сепкен алышпайт, ойсулата желмаян, түресі малдын деп қойат, соғынға сейіп жеп қойат, ойды қармай тайран ичкенім, улақ менен нечкені, өкбірі тарта түледі, аскеремін деп машағат, қызығын көрсен қырғыздың, айтсаң жомо қашырат, ашықша айтпайым кебімде, аялымын тывға тышат, бір айылдың абушқап, жалғы сөзі башқарат, Арқар құлжағы ектің аралашып малбенен айылға чейін келешет. Гөгосова қызыл ту байрақтары желдірейт, мұны ұшында ел болот дұшманға жерін алдырбас. Ошо қайра тілеға ту сел болот.